Hola niños, bienvenidos a nuestra teleclase de educación especial. Mi nombre es Karen Olivas y en este espacio vamos a abordar y a reafirmar en la asignatura de lengua y literatura los contenidos de las vocales y las consonantes. Esta clase está dirigida a estudiantes con discapacidad intelectual de primer grado. Observemos el siguiente video. De vocales y consonantes. Ejercicios orofaciales. Los ejercicios orofaciales son actividades diseñadas para fortalecer y mejorar la función de los músculos en la zona de la boca. Son propicios para que los niños puedan articular bien las palabras cuando hablan. Pronunciemos las vocales. Las vocales abiertas A, E, O se llaman así porque al pronunciar su sonido abrimos la boca. I, U, las vocales cerradas I, U se llaman así porque al pronunciar su sonido cerramos más la boca. Pronunciemos las consonantes. B, B, C, K, D, D, F, F, G, H no tiene sonido, se pronuncia la letra que sigue. J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Como pudimos observar en el video, nos vamos a centrar en esta clase en reafirmar el sonido, no del nombre de las consonantes o de las vocales. Vamos a centrarnos en el sonido de cada uno, de las consonantes y de las vocales. Pero para comenzar, es importante, padres de familia, que realicemos ejercicios, como decía la explicación, orofaciales. ¿Qué son ejercicios orofaciales? Movimientos que el estudiante va a realizar con la boca. Observamos ahí en el video que aparecían diferentes imágenes de cómo lo podemos hacer. Pero en casa, de la misma manera que lo hacemos nosotras las maestras en el aula, es siendo el modelo. El padre, la madre o el tutor se sientan frente al estudiante y comienzan a articular las vocales y las consonantes con el sonido de cada una de ellas. No del nombre, sino del sonido. Como por ejemplo, vamos a hacer un ejercicio orofacial fácil. Hacemos el piquito y metemos la boca. Sacamos los labios y metemos. Hacemos otro también. Cuando nosotros vamos a enseñarle al niño que pronuncie la letra A, nosotros le podemos enseñar diferentes imágenes y el niño la puede instaurar en su memoria con la imagen, pero lo que necesitamos es que el estudiante la pronuncie. Podemos hacerlo de esta manera, pero recordemos que siempre siendo el ejemplo. Con el dedo pulgar, apretamos aquí y hacemos A, A, A. La E, la I, la O, como susto, O, y la U, como que vamos a dar un besito, más cerraditas. Como escuchamos ahí, las vocales están divididas en vocales abiertas y las vocales cerradas. ¿Cuáles son las abiertas? La A, la E y la O. ¿Cuáles son las cerradas? La I y la U. Ahora vamos a realizar diferentes ejercicios. Como tenemos aquí, podemos utilizar material donde contenga la letra y
la imagen como el niño la va a pronunciar. Tenemos aquí O. Realiza el trazo de la O. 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 Ahora aquí tenemos la A. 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 De igual manera podemos utilizar tarjetas donde aparezca la imagen A, pero recuerden que no es que solo lo vamos a hacer nosotros. A, tenemos que utilizar otras estrategias. A, también podemos utilizar un palillo. A, para que el niño pueda tener una correcta pronunciación. También de igual manera, cuando ya nuestro estudiante ya adquirió este conocimiento de cómo pronunciar correctamente las letras, podemos instaurar otro vocabulario. A es para abuelos. Utilizamos tarjetas con imágenes. A es para abuelos, ardilla, avión, árbol, alcachofa. E. ¿Cómo hacemos la E, niños? Escoba, escorpión, estrella, elefante. Es para espejo. Igual hacemos con las consonantes. ¿Cómo pronunciamos la consonante? El nombre de la consonante es B, pero el sonido es bu, bu, bu. Entonces nosotros hacemos que el estudiante pronuncie correctamente, instaurando el sonido de las vocales y de las consonantes. Como por ejemplo aquí tenemos B, es para bebé, bañera, babero, bolso, bombera. Ampliamos nosotros su vocabulario utilizando este material. También, de la misma manera que tenemos la instauración del vocabulario, también tenemos la grafía. A. Hacemos una línea recta, trazamos A de abeja. E. Hacemos la línea zigzag de estrella. Y hacemos la línea quebrada de, descubramos niños, I de imán. O, hacemos la línea curva de, O niños, de oso. Y U, hacemos la línea oblicua de unicornio. Y tenemos este material. La asignación de tarea en casa será que elaboremos material donde los niños conozcan y tengan instaurado el abecedario para que lo practiquemos en clase. Pueden utilizar esta caja, como pueden observar están las letras, también pueden hacer las letras de cartón o de foamy también, y este tablero. ¿Cómo trabajamos con este tablero? Para que el niño vaya reconociendo. Después que ya instauramos lo que son las vocales, la articulación, la vocalización de las vocales y las consonantes, ya vamos armando las sílabas. Ba, be, bo, bi, bu. Esta ha sido nuestra teleclase de educación especial dirigida a estudiantes de primer grado de discapacidad intelectual. Mi nombre es Karen Olivas, nos vemos en la próxima teleclase.